Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour ozordi, Vandredi le 22 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Valoriz kiltir travay dir i tenm nasyonal pour 2019. Seremoni pour lans sa tenm fek fer la aswar lo Praslin. Konsey Minis in aprouv lamannman dan trwa lalwa ki annan pour fer avek manze, avek bi redwir risk ki kapab annan lo lasante bann konsonmater. Eksper e lezot lazans konsernen avek devlopman zanfan sorti isi aletranze pe zwenn apartir yer pour diskit lo diferan fason pour amelyor devlopman byennet e ledikasyon pti anfans. Plizyer mil dimoun Venezuela pe diriz ver lafrontyer ek Lakolonbi pour al sers lasistans imaniter ki Prezidan Maduro pe anpes rantre dan pei. Nou al lo bann detay aprezan. Komisyoner Lasante Piblik in donn leksplikasyon lo bann lamannman dan trwa lalwa manze ki Konsey Minis in aprouve sa semenn. Sa bann lalwa i annan pour fer avek bann label ki lo prodwi manze, kontaminan dan manze e lezot toksin ki paret dan manze. Bokou prodwi manze ki dimoun i aste e konsonmen pa lo standar. Par egzanp, lenformasyon lo lanbalaz pa konplet, pa dan langaz ki dimoun i konpran oubyen napa ditou, konteni kapab fo e menm annan eleman toksik. Enn bann lamannman ki Konsey Minis in aprouve dan lalwa manze i zisteman enn ki pou fer sir ki annan bon labeling lo bann prodwi manze, ki swa sa ki enporte ou bann ki prodwi lokal. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki bi se pour asir bann pratik komers ki zis, me pli enportan, protez konsonmater kont lefe advers ki zengredyen dan manze kapab annan lo zot lasante. In dir ki labeling fodre donn lenformasyon ki azour e korek. E sa bann prodwi i bezwen annan serten label ki bezwen aparet lo la, par egzanp, sell by date oubyen date of expiry. I annan label as regards to son content, carbohydrates, fat, salt, whichever content dan manze, e son kantite osi, par volim oubyen par kantite, par gram. However, i annan en provizyon ki'n ganny fer pour bann cottage industry Sesel, bann dimoun ki fer zot bann chips, nouga, bann prodwi lokal. Sa provizyon pa pou vin an fors antyerman pour zot deswit. Zot pa pou ganny egzize pour met bann kantite lo zot bann labels, me plito konteni. Par egzanp, si en pake chips fiyapen, i pou annan fiyapen, pou annan delwil, pou annan disel. An sa ki konsern kontaminan dan manze, Dokter Gedeon in dir ki lamannman dan lalwa pe demande ki nivo sa bann kontaminan pa depas nivo ki rekomande e ki pa pou afekte lasante konsonmater. In dir ki sa bann kontaminan i enkli senk metal lour, parey kalsyonm, diplon, merkir, tin ek kobalt. Apre i annan pestisid ki toultan pe sanze e ki pe kontinyelman vin lo marse, e i osi annan lezot kalite toksin. Zot rapel byen sa zafer aflatoksin ki ti arive dan bann prodwi dile. E i kouver sa anba la. Apre i kouver bann lezot toksin ki ganny prodwi par contamination fungus. Se avek sirtou bann nuts, avek bann sereyal. Trwazyenm regilasyon, sa i enn pli pti, i plito pour fer avek registration of serten prodwi, sirtou pour bann prodwi dile. E the ownership pour sa, sa ki pe anmenn sa dile isi, e bann prodwi dile pour fer sir ki sa prodwi in ganny anrezistre. Dokter Gedeon in dir ki zot annan zofisye ki annan pouvwar pour antre dan nenport fasilite ki prodwi oubyen met prodwi manze dan lanbalaz ou vann prodwi manze. Zot annan lotorite pour enspekte, demann dokimantasyon, sezi ou menm tir sa bann prodwi dan sirkilasyon. Zis semenn pase, dan en loperasyon ki Departman Lapolis ti fer, bokou prodwi manze pa ti lo standar. Responsab init ki kontrol manze dan Minister Lasante, Naomi Lawrence, i eksplike ki pou arive avek sa bann prodwi. So, nou pou an kontak avek bann boutikye, ensi byen ki bann enportater pour nou fer le neseser pour detri sa bann prodwi. E si nou pa detri, then zot pou bezwen rekondisyonn son label pour ki i kapab ganny vann. Dokter Gedeon in osi demann konsonmater pour verifye lenformasyon lo bann prodwi manze e raporte kot zot vwar ki lalwa pa pe ganny respekte. E Konsey Minis in osi donn laprouvasyon pour ki sigaret elektronik i tonm anba lalwa ki kontrol taba. Sa lalwa i fer provizyon pour regilariz fason ki prodwi taba i ganny fabrike, distribye, vann e servi. Responsab progranm dan init kardyovaskiler Minister Lasante, Bharati Biswanathan, in dir ki pour lemoman i annan serten endividi ki pe fer vini sigaret elektronik pour zot konsonmasyon personnel, me i neseser ki sa bann prodwi i ganny regilarize, par egzanp pour anpese ki i tonm dan laporte bann miner. Ki mars ek batri, normalman i annan bann liquid ki ganny mete ladan, i heat sa batri, i heat sa liquid, i produce sa vapor ki donn sa feelings ki zot pe fimen. I annan serten chemical, me selman sa prodwi taba, parey tobacco, cigarettes, li annan bokou plis chemical ki electronic cigarette. Par egzanp, bokou bann fimer, zot anvi aret fimen, zot pe esey rod en fason pour switch. So this is maybe a good way ki sa bann fimer kapab switch to, akoz se premyerman, zot pa pe ganny ekspoze avek tro bokou sa bann chemical ki annan dan bann real tobacco cigarettes. E menm si i annan en pti pe sa bann chemical, i pa that much danzere konpare avek si zot ti pou kontinyen fim en sigaret toulezour ou en bwat sigaret toulezour. Bann eksper e lezot lazans konsernen avek devlopman zanfan sorti isi e aletranze pe diskit lo diferan fason pour amelyor devlopman, byennet e ledikasyon ptit anfans. Sa i dan dezyenm konferans enternasyonal ptit anfans ki'n lanse ofisyelman yer swar kot Sant Konferans Enternasyonal. En konferans anba tenm Big Data for Small Children ki pe met lanfaz lo lenportans kolekte otan lenformasyon lo devlopman ptit anfans pour ranforsi e sirvey performans bann polisi ki an plas. Sesel i rekonnet par UNESCO konman en pei avek meyer pratik an term byennet e ledikasyon ptit anfans depi staz baba ziska laz 7 an. Apre lansman dezyenm konferans enternasyonal ptit anfans ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti fer yer swar, envite distenge, Direkter Enternasyonal UNESCO pour Ledikasyon, Dokter Mmantsetsa Marope, in dir ki Sesel i en pti pei, me ki'n vin en bon legzanp pour bann gro pei. Seychelles is inching higher and higher and higher on human capital accumulation because they start from a strong foundation. The World Bank index shows Seychelles as doing very well relative to many countries, most of which are bigger, stronger and richer than Seychelles. Sa konferans anba tenm Big Data for Small Children, avek partisipasyon anviron 200 partisipan lokal e en swasantenn partisipan etranze, enkli bann eksper dan byennet ptit anfans, pe met lanfaz lo lenportans kolekte otan lenformasyon lo devlopman ptit anfans pour ranforsi e sirvey polisi an plas. En tenm ki Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Simeon, in dir i annan bokou lenportans. Data management, li, i en challenge nasyonalman ensi ki globalman. Dan tou pei, kot i konsern anmas data pour kapab inform decision making, i en problenm. So nou osi nou dan menm bato. So, par egzanp, apre sa konferans, nou pe share eksperyans lezot pei ki petet in fer en pe pli byen ki nou dan data management, ki prezan nou, nou ava kapab osi amelyor nou sistenm. Zisteman, enn bann prezantasyon ozordi in lo kad bann lenstitisyon ki labaz pour enplimant en bon sistenm byennet e ledikasyon ptit anfans. E sa framework actually ki pli enportan, akoz li ki labaz, li ki fondasyon pour tou bann larestan pilye debout lo la. Mon'n outline tou bann lenstans, bann lenstitisyon ki nou annan Sesel, e mon'n koz en pti git about rol sa bann lenstitisyon, sakenn endepandaman. Apre mon'n montre zot sa koneksyon ant tou sa bann lenstitisyon ki mannyer nou travay ansanm. Already, apre sa prezantasyon, mon'n ganny kantite emails, mon'n ganny kantite bann pei ki'n demann mwan pour nou asiz en pti, rod en pti letan ansanm pour mwan eksplik zot en pe pli aprofondi, parey mon dir, mon pa'n ganny letan al dan gran detay, ki zot enterese pour zot al met en sistenm parey nou, nou annan dan zot pei. Prezantasyon e diskisyon pe enkli difikilte e loportinite an term byennet e ledikasyon pti anfans, enkli partisipan sorti dan sekter legal, finansyel, sirveyans e evalyasyon, lasante e nitrisyon, ledikasyon e proteksyon sosyal. Sa konferans 2 zour i kontinyen demen. Valoriz kiltir travay dir i tenm nasyonal pour sa lannen. Parey zot in kapab swiv, sa tenm in lanse ofisyelman pandan en seremoni ki'n fek terminen Grand Anse Praslin. Chairman Komite Tenm Nasyonal, Jude Fred, ti lans lapel pour tou dimoun vin ansanm pour fer Sesel avans pli devan. Nou pei i en gro tim. Nou en gran lorganizasyon, en gran fanmir. Avek diferan lavwa, nou sa pli zoli lakoral. Nou kapab fer plis e nou merit plis konman imen, konman en pep, i posib avek zefor kolaboratif. I nepli ler pour nou konman en tim pour kontinyen soutir parese, diskrimin enn a lot akoz afilyasyon relizye ou politik, akoz Sesel i bezwen nou tou pour li bouze, pour li bouz pli o. Annou valoriz kiltir travay dir, ki ansanm nou a fer lemonn konnen ki dan sa ptipti ki nou ete, zot bezwen pran legzanp lo nou. Finalman, mon ti a kontan remersye tou dimoun ek lorganizasyon ki'n vin ansanm pour fer ki sa levennman isi lo Praslin in vin en sikse. Valoriz kiltir travay dir. E Pret Simon Fred ti osi fer en refleksyon spirityel lo travay e in dir ki Bondye in kree nou pour travay dir. Se pa zis nou travay ki fer nou resevwar lakonplisman, me sa akoz Bondye in ordin nou pour fer parey li. Kan nou konn nou valer travay e met li an laplikasyon, i fer ki nou osi nou partaz menm santiman ki Bondye i annan pour nou prop misyon. Sikse i pa toultan konsernan groser, e plito i en konstitisyonnel ki osi konstityan dan nou prop travay ki anmenn nou ver progre. Pol i kontinyen dir, dan tou sa ki zot fer, fer li avek tou zot leker, konmsi zot pe travay pour Senyer, me non pa pour zonm. Annefe, zot konnen ki zot pou resevwar sa rekonpans bann dibyen ki Senyer in rezerve pour zot. Bann lo plastik i parmi bann keksoz ki Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima pou travay lo la sa lannen. Minis Wallace Cosgrow ti fer sa lanons yer pandan en konferans lapres. Plastik i enn bann prodwi ki kapab pran preski 1000 an pour dezentegre. I en prodwi ki pa natirel e i ganny fer avek delwil endistriyel. I fer bokou polisyon dan lanvironnman, kot i blok bann drenaz, larivyer e i menm touy bann diferan lespes, sirtou dan lanmer. I annan bann zannimo ki'n ganny anmase mor avek plastik dan zot lestoman. Se pour sa rezon ki plizyer pei atraver lemonn pe ban serten prodwi plastik. Sa i leka isi kot sa ban ti pran lefe an Zilyet 2017. Menm sa, Minis Wallace Cosgrow i dir ki i annan serten lakonpannyen ek endividi ki'n ganny permi pour enport bann plastik ki ganny dekrir konman biodegradab. Ler sa bann dimoun i annan, i demann en permi pour fer vin sa bann plastik, sa demann i vin kot nou, e nou, nou verifye avek Biro Standar Sesel, kot i annan bann, zot annan zot bann tes ki zot fer pour konnen si sa prodwi ki sa dimoun pe deklare i vreman sa prodwi ki pe deklare, e la nou donn en permisyon pour anmennen. Sa lannen nou'n deside, nou pou revize, nou pou revwar lenportasyon sa bann plastik, akoz malgre nou dir biodegradab, me selman i bezwen annan serten kondisyon pour sa bann plastik kapab dezentegre. Alors, nou pe revwar si sa lorganizasyon napa sa fasilite pour kapab dezentegre bann plastik, then probableman nou pa pou allow lenportasyon. Minister Lanvironnman in osi dir ki sa bann sanzman pou fer gradyelman. Se pour sa rezon ki ti annan en lalis prodwi ki ti ganny egzanpte dan sa ban. Me sa lannen, Minister Lanvironnman i annan plan azout plis prodwi lo la, parey bann pti plastik lo roulo. lo size bann prodwi plastik biodegradab ouswa biokonpostab, in annan resers ki'n montre ki i pa vreman redwir son lenpak lo lanvironnman. Kot serten sa bann prodwi i bezwen en lanvironnman kontrole pour kapab dezentegre. Ki sanzman in arive, selman gradually, se ki lemonn pe dekouraz pour servi sa ki nou pe dir bann biodegradable, swa bann konpostab, akoz i pran en serten letan pour li degrade. So, sa en lapros ki nou pe al konmanse sa lannen. Akoz depi ler nou'n lanse, nou annan en bon relasyon avek bann enportater, byen a dir, bann ki anmenn bann alternativ. Me gradyelman nou pou kominike ek zot, nou pou travay ek zot pour vwar ki mannyer nou kapab phase out osi lo sa bann ki nou dir biodegradable, biocompostable, ensidswit. E nou pou tend pour ankouraz en pti pe plis, par egzanp, sak, i bann sak normal ki ou kapab reservi plizyer fwa, rather than bann ki biodegradable. E apre, i annan bann lezot prodwi osi, goble, ensidswit, sa osi, nou pou al pous for plis lo kote papye, rather than sa bann kategori nou dir biodegradable, swa biocompostable. Zefor pour konpletman ban bann prodwi plastik i kontinyen avek en ban lo bann straw plastik ki pou pran lefe an Zen sa lannen. E zisteman, Konsey Minis in fini aprouv lamannman dan regilasyon ladwann an sa ki konsern ban lo lenportasyon straw plastik. Pour note, menm si sa plastik i dezentegre, sa pa vedir ki plastik i sorti net dan lanvironnman. I annan serten letid syantifik ki'n montre ki sa plastik pa disparet, i olye vin bann pti bout plastik ki apel microplastics. Stasyon Resers Aldabra in akeyir en group viziter spesyal la aswar. Sa se sa 12 volonter ki pe partisip dan proze netway Aldabra ki pou dir pandan 5 semenn. Sa group volonter, ki enkli sis Seselwa ek sis etranze, pe al sey netway sa zil par ranmas salte ki'n akimile partou lo son bann lans. Se Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki'n organiz sa aktivite. En dernyen pti tyeke avan ki sa 12 volonter i fer sa vwayaz 150 kilomet sidwas Mahé pour al Aldabra. Bann zofisye IDC i fer sir ki napa nanryen dan sak sa bann dimoun ki kapab koz en problenm lo zot vol pour al Assomption, kot zot pou pran bato pour al Aldabra. An tou, sa 12 volonter pou pas 5 semenn lo sa atol ki plizyer dimoun i reve pour vizite. Mon tre kontan apre 8 mwan espere, ozordi in ariv sa zour pour mon al vizit one of my dreamland, Aldabra. Yeah, mon santi mwan en pe eksite, pe look forward pour ariv laba. I'm just overwhelmingly excited. We've been working up to this point for months and months now. So to actually be here on the day, being ready to leave for Aldabra is really exciting. And I think that that's a feeling that we all share at the moment. Very excited, a little bit nervous. Mon pa tro konnen ki mon pou ekspekte laba. Be mon konnen i en amazing opportunity. Aldabra i enn parmi bann zil elwanyen ki renonmen pour son gran biodiversite plant ek zannimo, parey tortidter. I fer premye fwa ki sa group endividi pou vizit sa zil. Zofisye proze kot Fondasyon Zil Sesel, SIF, Jeremy Raguer, i dir ki bi sa proze se pour ranmas anviron 50 tonn salte. En tim pou al Dune du Mince, enn pou al Dune du Grand Louis. Zot pou anviron 7 zour ziska 11 zour lo bann kanp. So nou pou fer bann koleksyon lo bann lans laba. Nou pou anmenn sa bann waste dan landrwa ki nou kapab anmenn li lo bato apre. Epi vin sa dezyenm faz kot nou pou anmas salte sorti lo bann lans pour al lo en gro bato. So nou pou servi led Coast Guard ki pou la depi bann 15 Mars. E zot pou ed nou basically tir salte lo Aldabra ziska nou supply boat ki pou al around Aldabra pour sa dernyen 4 zour, 5 zour pour mwan. Sa sis volonter Seselwa in ganny swazir parmi en ventenn Seselwa ki ti'n fer laplikasyon pour partisip dan sa proze. Zot ti bezwen soumet en video 5 minit lo akoz zot anvi partisip dan sa aktivite. Leta ki pe esper nou pli lwen, i vreman, vreman en kantite plastik. So, nou annan en bon pe louvraz ki pe esper nou. Mon ganny en pti gin sneak peek, selman i also en landrwa ki vreman, vreman zoli, en. We've been learning a lot about Aldabra and the situation. Selman an menm tan, pa pou, you'll never be fully prepared for an experience like this. All of us in the team, it's our first time going, so we don't know what to expect, and that's part of the excitement as well. Sa 12 volonter tre eksite ti kit Mahé ver 1 er apremidi pour konmans en parkour ki sirman pou enn ki pou inoubliyab. Prezidan Danny Faure in anons lapwentman Manmzel Angélique Apou konman Sef Egzekitiv Lazans pour bann Lantrepriz, e sa, sa lazans ki ti etabli an Out lannen pase pour ranplas SENPA. Son lapwentman, ki pou pran lefe le 1 Mars, i swiv rekomandasyon Board ESA. Manmzel Apou i annan en master's degree dan lekonomi e letid sosyal e i annan leksperyans dan kontabilite, ladministrasyon ek zesyon. In Depite Sef Egzekitiv Lotorite Licensing Sesel depi Novanm 2016. En manm fanmir ansyen Prezidan France Albert René in dekrir son kondisyon lasante konman frazil. Kaptenn David Savy, ki'n grandi avek Msye René, ti pe koz apre en lanmes ki'n fer kot Katedral Immaculée Conception tar apremidi pour Msye René. Kaptenn Savy in dir ki Msye René i koze e i rekonnet dimoun e ki son swe se ki tou dimoun i reste ini. Mon a dir pour le moman i stab, me nou realize, e li in realize, li premye dimoun ki'n dir, pour dir son letan lo later pe vin a lafen. E son memwar, son leta despri, i pli sharp ki zanmen in ete, me son lavi fizik, lekor, in ariv son lafen. In viv ase lontan parmi nou, e in dir nou, parey in dir avek mon per, mon misyon in vin a lafen, aprezan se a zot pour kontinyen kontan mon pep, ed lezot, e prensipalman, mon ti a kontan ki nou ini konman en pei, konman en pep, e nou kontinyen viv dan lape e dan lanmour. 100%. I koze, i kominike, i rekonnet tou dimoun. Menm bann dimoun ki nou ti pankor war pandan en pe letan, in rekonnet. I dan en leta ase frazil, i kapab kit nou la, dan 1 erdtan, en zour, en semenn, en mwa, de mwa, mon pa konnen. Me i antoure avek son fanmir, me i annan en gran linite dan sa fanmir, e nou swete ki sa linite i avek tou pep Seselwa. Ti'n osi aprann ki ti pe refize pran latizann, eski i ankor pe mentenir son desizyon? Non, Prezidan René in touzour dir, si in ariv son ler pour li ale, pa met okenn masin avek li, zis pour gard li vivan. OK? E nou respekte son swa. I napa en gran soufrans, apard ki byensir soufrans en dimoun ki annan 83 an. I pa dan en gran soufrans, i konfortab e i byen antoure e i pe ganny swen, en bon swen avek bokou lanmour. E nou ti a kontan osi dir en gran mersi pour tou staff lopital, dokter, ners, ki swa cleaner, ki vreman zot pe montre en gran lanmour pour sa msye e en gran remersiman. Se Lasosyasyon Dimoun Aze ki ti'n organiz sa lanmes Aksyon Gras pour priy pour lasante ansyen Prezidan France Albert René. Sa lanmes ti prezide par pret Lakatedral, Per David Alcindor, e fek terminen la aswar kot Katedral Immaculée Conception. Lanmes ti asiste par tou bann manm fanmir e zanmi ansyen Prezidan James Michel, bann minis e osi plizyer siporter Parti Lepep. Tyermenn Lasosyasyon Dimoun Aze, Msye Gonzalve Pool, i dir ki sa lanmes se pour zot priy bokou pour ansyen Prezidan Albert René ki malad an se moman. Nou'n zwenn ansanm, nou komite, nou'n organiz sa lanmes ozordi pour aksyon de gras, OK? An menm tan pour remersye Bondye pour tou sa dibyen ki'n fer pour nou. E osi, parey nou konnen, nou larelizyon, nou krwar dan lavi apre lanmor. Alor, pour son semen, pour li al war Granmet, alor nou'n deside ozordi zwenn ansanm e fer sa lanmes aksyon de gras pour li. Alor, nou, ki nou swete, nou konnen nou tou nou pa pou reste pyer, nou tou nou pou ale, alor nou, konman en akt de remersiman, e pour nou, avek Bondye, met li drwat dan son semen, e demann Bondye pour ed li, ekler li, e donn li son plas ki i merite. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam ti dir ki Msye René ti a voulu vwar linite parmi nou pep. I ti met bokou lanfaz lo karakter e prensip Msye René. A sa moman kot nou tou nou pe priye pour Prezidan René, nou osi nou reflesir nou lidantite konman en nasyon. En lidantite ki'n bezwen ganny formen pandan plizyer lannen e par kontribisyon plizyer dimoun. E Prezidan René i renonmen konman en dirizan ki'n touzour tras en larout avek determinasyon, me in touzour konnen ki pour marse lo sa larout, ou bezwen en lekip e ou bezwen ki tou dimoun, letan zot mars ansanm, nou mars pli lwen. I enportan a sa moman ki nou kontinyen met lanfaz lo sa prensip pour nou mars ansanm. Dan son lomeli, Per David Alcindor ti ensiste ki fodre aprann pardonnen. Pour priye, pour demann Bondye ki soulaz li de son maladi ki pe traverse, ki donn li son kouraz, ki donn li son lape, ki donn li son lazwa osi. E laverite se ki Msye René in travay bokou pour pep Seselwa. In travay bokou pour malere. Me parey nou konnen, dan tou keksoz, konman imen, napa personn ki parfe. Kanmenm nou annan bon lentansyon, me andeler nou kapab fer keksoz ki pa fer kontan tou dimoun, ouswa i bles serten dimoun. Alors, pour sa bann keksoz ki'n arive, sa bann blesir ki dimoun in santi, kekfwa zot in ganny blese, pa kekfwa, zot in ganny blese, be nou dir zot, nou demann zot pardon e pardonn sa msye e les li al anpe. E se avek sa nouvel ki nou ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Valoriz kiltir travay dir i tenm nasyonal pour 2019, seremoni pour lans sa tenm in fek fer la aswar lo Praslin. Konsey Minis in aprouv lamannman dan trwa lalwa ki annan pour fer avek manze, avek bi redwir risk ki kapab annan lo lasante bann konsomater. Eksper e lezot lazans konsernen avek devlopman zanfan sorti isi e aletranze pe zwenn apartir yer pour diskit lo diferan fason pour amelyor devlopman, byennet e ledikasyon ptit anfans. Plizyer mil dimoun Venezuela pe diriz ver lafrontyer ek Lakolonbi pour al sers lasistans imaniter ki Prezidan Maduro pe anpes antre dan pei. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour la aswar. Nou remersi zot pour zot latansyon e pas en bonn sware.